Nyob zoo, ntawm no yog tus txiv ntxawm uas kuv tuaj kho mob, nws lub tsev kho mob yog lub no na. Lub tsev kho mob kuv tuaj kho mob yog lub no, tam sim no lawv cov tib neeg kho mob coob coob heev na. Tam sim no lawv cov tib neeg kho mob tuaj nyob coob coob heev, tab sis hnub no kuv tus mob zoo lawm, txiv ntxawm lawv xa kuv mus tsev os. Tus txiv ntxawm no yog tus kho mob rau kuv na. Ntawm no yog lub tsev uas peb kuj tau kho mob na. Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, yog tias nej leej twg muaj mob es nej tau tag kev cia siab ib yam li kuv lawm, nej hu rau kuv thiab nej qhia tus txiv ntxawm no nej tuaj kho mob rau ntawm no na. Tus txiv ntxawm no nws kho mob muaj tau ntau yam tshuaj thiab kho tau ntau yam mob heev os. Tam sim no peb tab tom yuav mus tsev os. Nyob zoo. Nyob zoo na. Lub tsev no yog lub tsev kho mob uas txiv ntxawm lub tsev kho mob na. Cov tib neeg tuaj kho mob coob coob heev os. Cov tib neeg kho mob coob coob heev tab sis txiv ntxawm lawv kho tau kuv tus mob zoo lawm thiab. Zoo siab Vajtswv tsaug uas kuv kho tau kuv tus mob zoo lawm. Hnub no niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv coj kuv mus tsev, lawv yuav xa kuv mus tsev os. Kuv qhia rau nej ib tsoom phooj ywg paub hais tias kuv tus mob zoo lawm na. Es hnub no kuv mus tsev, mus nyob tsev, mus haus tshuaj lawm xwb os. Peb tuaj lub xev maiv no tuaj tab sis tam sim no peb yuav mus lub xev no tom qab peb mus ciaj lub tsheb no mus tsev na. Ua tsaug rau cov phooj ywg uas nej hlub hlub thiab nej thov Vajtswv txhawb txhawb nqa kuv thiab nej hais hais lus txhawb txhawb kuv, txhawb txhawb kuv lub zos hauv tej Facebook thiab nej thov Vajtswv foom koob hmoov rau kuv na. Kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau os. Tab sis hnub no ntuj los nag heev li.